Zaw le ve na mun uh. Malay tungtau ngai sia. Oh, tua i ding ven na Facebook ua na a tu koi ci dan hi dei ta ci a. Oh, lungdam huai ei, no cidam a tung maw? Lungdam hang ei, lungdam hang ei. No gamdang a na tung vivet nei ta kun nuam hang ei maw? Ban nu e bang ci exam a hoih hia lawm? Hoih mah. Oh, lungdam huai ei maw, lungdam huai ei. Lungdam hang ei, Topan thupha hong pia, cidam a kimu kik thei zel nuam hang ei maw. Ya tenga Bethel te pianu luante zong lungdam, tua takte dena hia a ni dena mai kal hun uk ding ciang lem lote Kansas te ahia hi kei mah to, Kansas a ni neute hi kei mah to. Mobi a haute hi. Oh, Mobi hi leuleu maw? Oh, ta vitvet leuleu ina. Lungdam hang ei, lungdam hang ei kimuh theih. Leitaw tante zong na kim peuhmah in. Hia, tuni pen a miu tami ziza teng hi le kilawm ven maw i muh teh, a dangte bel a koi a om hiam bel thei kei vangin. A papi teng, papite le palangte mu kei vangin. Nuam hang ei, ina, hia, khualpu pen koi pan ahi a? Aw, si pan hi ei. Aw, si pan maw? Lungdam ei le, lungdam ei le, pamangte thei, sungpite pen, hungpite hi zaw ven maw? Hungpi, Mali pan ahi na? Zangkung, Mali maw? Aw, ya pa, Pumang tate mate. Khailek pen, Mali mah hia le Khailek na omna pen? Aw, Mali mah maw? Hung nute, lungdam ei, leitaw tante camera nih tong tuina. Siama Nuampi zong mu vengin. Nuam hang ei, gam tuamtuam pana, mun tuamtuam pana kimu ngei ngai suak hang ei maw? Tedim lam khong khuahun a nuam mah hiam maw? Guah zuzu lo hiam? Tulai guah zu maw? No, Seyang khut kung le leitaw tan bel lamzin tot phei in om ziau lo diam maw? Ziau mah e. Nong ken te maw tuna nidang dan ina. He, tua hi le minute 10 khawng kipai vak. Aw, tua khuasung vakna hi le le lawibual khawng paisa nuam zaw lai in te. Khua tawh paisa nuam zaw. Khua dang tawh kibang cin. Aya, phalbi takte gomual teng bela tangtel ke thei mawk pen mah to, nam se thei ve. Bawk teitei hang ei. Nuam hang ei, Bethel te. Aw, tu nung ina, ya papa vina, khaina zi, koi pa ngai hiam cih khat ong dong vat ven, tua kei theihna ciang khat ong dawng sai leng maw. Tua takte Lai Siangtho pai leng. Tua pen Piancil a lian 6na sung a om in maw. Piancil a lian 6 tang 1na sunga hiah. Lamdang pi mah hi ei, hih pen. Pasian tate in mite tanute hoihsa hi ci. Hoih hi ci-in mu uh hi. Amaute in a deih bangun tuate zi-in la uh hi ci. Tua ciangin Topa in mihingte nungta paisuak lo ding hi, bang hang hiam cihleh mihing pumpi a si thei ci le sa hi a, a khan in kum 100 le kum 20 hi ding hi. Tua pen kua tungah tangtung hiam cihleh Mosi a kipan tangtung maw. Mosi pen a kigen ciangin ama tangthu ah kum 40 Pharaoh inn sungah, kum 40 tuucinna gam sungah, kum 40 Egypt panin ah Canaan a paina, 40, 40, 40 ta na khen maw. Lai Siangtho ah 40, 40 cihte pawl, sun 40, zan 40 cihte pawl maw. Tunung zong gen khin vang. 40, 40 cihte pawl pen. Tua takte Topa Jesu mahmah zong Sawltak sunga, lian 1na sunga a thawhkik zawh takte ni 40 a nungzuite tawh kithuah maw. 40, 40 cih pian tam maw. Ina. In tuni pen hun khenna mah i gen ding ina. Hih Pasian tate a cih, aw, pen Lai Siangtho pawlkhat ka et te hi, hilhcianna pawlkhat ka et tak ciangin ah Pasian ta a cih pen Kaina le Abel unau a kithah zawh takte Abel pen upna tawh Pasian a bia hi in, a upa pen upna tawh hi loin, tua zawh tak ciangin, hih tengah Adam le Eva in Pasian hehpihna tawh ci-in ah Piancil a lian 4 a neu 25na sungah Adam in a zi lupih leuleu hi. Amah in tapa khat nei a, ama min Seth ci hi. Bang hang hiam cih leh Kaina in amah that ahih manin Abel tangin naupang khat Pasian in kei a dingin hong sehsak hi, amah in ci hi. Kaina u pen Abel a nihna, a u in that Kaina in, a thumna Seth hong suak leuleu maw. Tua i tate hi ding hi cih Lai Siangtho hilhcianna pawlkhat in gen maw. Seth pen Pasian maipha ngah. Bang hang hiam cih leh Kaina pen Pasian in samsia hi ve. Tua hi ciangin mite tanute i cih pen Kaina i tanu, tate hi ding hi kici maw. In ka neu lai khawngin a man a man lo bel thei kei vengin dawi khawng le mi kiteng kici pong ven. Tua bang liang bel dawi vei le a man lo cih khat bel zong om thei in cin, tua dan a kiten theih ding liang belin um khol keng tangthu ahi nidang bel a om phial zongin maw. Bang hang hiam cih leh dawi i cih pen kha hi in, mihing i cih pen pumpi tawh kinungta hi in, kha le pumpi pen hong hi thei lian lo ding in ngaihsun ing maw. Tua pen hi in ah, hih Pasian ta a cih pen Seth ta suan le khakte hi ding a, mite ta a cih pen Kaina i suan le khakte hi ding hi cih ken tua kei upna zong hong gen hi ngei. In lungdam ei maw. In ah tuni Lai Siangtho bulphuh ding pen Peter masa lian 3 a neu 18. Peter masa, Peter nihna hi zaw ven tawh, ci tua pen ka sin nop maw. Sorry mahmah ei. Peter nihna a lian 3 a neu 18na hi zaw in cei. Second Peter 3. In ah hih sungah bang kici hiam cih leh, Lai Siangtho, okay. A neu 8na hi, Peter nihna lian 3 a neu 8na. Ahi hangin ka itte aw, Pasian ading ni khat in kum 1000 bang ahi zongin, kum 1000 in ni khat bang ahi zongin, hih thu khat na mangngilh kei un. Pasian ading pen ni 1000 pen, ni khat in kum 1000 bang ahi zongin ci. Ni khat le kum 1000. Tua khit takte kum 1000 in ni khat bang ahi zongin hih thu pen na mangngilh kei un. Tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho siam pawlkhatte in hih hun khenna a gen deuh. Lai Siangtho siamte in ah ni sagih a cihna kum 7000 hi ding hi a ci zong pawlkhat om maw. Hih bel ah, Pasian ading ni khat in kum 1000 lian hi cih bel gen kei in ah, hi thei hi cih thu bek hi in maw. Pasian ni khat le mihingte kum 1000 kikim hi cih lian bel om lian ken, hi thei hi cihna thu hi maw. In ah lungdam hang ei, tuni pen hun khenna mah zom ni in ah. Hih pan hong zom ning aw tuni. Hih panin hong zom ning ei. Piansakna panin ah koi a pai ding hiam cih leh, Pasian, thumgawm Pasian, Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian a cih. Tuate lakah Pa Pasian pen Piancil a lian 1 a neu 1na ah, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi, tua a cihna pa a la hiang maw, hih Pa Pasian. Hih pen bel pawlkhat in a genteh thu tuamtuam zong tampi tak om maw, Piancilna zongah tampi tak om. Pasian in leitung le vantung a piansak ma, tunung zong khuaisen om hi lo hiam a tawh khuavak, Sia Khai Tawng kiang pan hi ci veng lo. Pasian in ni le kha a bawl ma in ah singkung lopate koi banga nungta hiam cih khawng zong maw, thum lo mi ta dingin dotna tuamtuam om hi in, ahi zongin ah ei thum ta dingin ah Lai Siangtho in ci ahih takteh a tuamah a kim bulphuh hi maw. Thuhilhkikna lian 33 a neu 27na ah, tawntung Pasian pen ci, nangma omna hi, nangmah huh dingin tawntung khutte a om hi ci. Paisuak ni maw, tua pen Pa Pasian gennopna hi in, Tapa Pasian pen koi tengah kimu pha deuh hiam cih leh, Johan a lian 1na sungah a kipat cilin thu a om hi ci. Tua pen Topa Jesu thu a gengen hi a ngei maw, tua pen. Tua thu in ci, thu a cihna Topa Jesu ding na ngaihsut leu ciang, a kipat cilin Topa Jesu Tapa Pasian a om hi ci ni maw, tua in sim ni maw. Tua Tapa Pasian in Pasian tawh a om khawm hi. Tua hi a, a kipat cila kipanin Tapa Pasian le Pasian na om khawm hi. Pasian in Tapa Pasian tawh na khempeuh piangsak a, a kipiangsak na khempeuh Tapa Pasian tawh loin a kipiangsak khat beek om lo hi. Hih thu munah Tapa Pasian Topa Jesu a hel hi a ngei maw, a koih hi ang. Bang hang hiam cih leh, tua thu hong gengen in ah, tang 10 a nuai-ah om sule, thu in eite lakah hong omin mihing bangin hong piang hi ci, ci sawnsawn lai ve maw. Ina hiah, Pa aw, Topa Jesu kammal hi, leitung a kipiansak ma-in ci ai ve, nang tawh i neihkhawm na pianzia mah tu-in nangma omna munah hong pia ta in. Johan 17na sung hi maw, hih Johan a lian 1na sunga dena a nuai-a khat hong sim lai ni ngei maw. Lai Siangtho panin ah hiah koih kei veng in ah. Johan a lian 1 a neu 12na, ahi hangin amah, kholphot uh hi, tua gen kei ni na, 13na, 14na hong sim ni ngei, 13, 4na. Thu in ci dena thu mah a gen kik hi a ngei maw, thu in ci beksai ni ngei he hiah. Thu in mi bangin hong suak a ci. Tapa Pasian in mi bangin hong suak a, hehpihna le thuman thutak tawh kidimin eite lakah a om hi. Hehpihna le thuman thutak tawh kidimin eite lakah a om hi ci. Topa Jesu gennopna hi maw. Gen samsam ni ei, pai samsam ni ei. Aw, hih tengah om mai mah tawh. Om lo ka sakin ka PowerPoint na in man lo hi ngei maw. Tua Tapa Pasian mihing hong suakin kote lakah hong om a ci hi, version khat hi maw. Itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mu cian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia hi ci. Lungdam ei, Kha Siangtho Pasian a kipat cila a omna thu gen ni maw. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian Kha in na a sem hi. Kha Siangtho Pasian gennopna hi maw. Johan a lian 14, 26na ah, ahi zongin Pa in keima tangin, Topa Jesu kammal hi maw. Keima a cih Topa Jesu. Keima tang a hong sawl ding Huhpa Kha Siangtho a hong tun ciangin note tungah thu khempeuh hong hilh ding a, note tungah ka hong gensa thu khempeuh zong hong phawksak kik ding hi. Tua pen Pentecost ni thu a gen hi a ngei. Hihte i gensa ahih takteh pai samsam ni in ah, piansakna innocence pen Pai samsam nin ka PowerPoint pen na khatin hih kheng suak ni mah tawh tunung hihte pawl gen khin hang maw. Hong kheng suak phot ning aw, hihte pawl Adam le Eva in singgah nekna, thukhenna, Eden huan pan kihawlkhia. Sia le pha theih tak ciangin Pasian thupiak pen bang hiam cih leh biakpiakna, Kaina le Abel biakpiakna hi in ah, Piancil a lian 4 hi in ah, tunung Piancil a lian 11 dong tung hi hang maw, a unau a kithahna hi in ah, thukhenna pen Pasian leitung tuicim tawh sawp in ah, ni 150 tawntung leitung a tui om kha nga sung maw. Gensa hi in ah, paisuak ni in ah, mihing ki-ukna genna hi a le guai hih pen. Pasian thupiakna ah pung unla kikhenkhia un, gen khin hang mah tawh tua pen. Mihingte thuman lohna paikhia nuam lo, Babel tausang hong lam ding pah, kam kilamdangsak ding maw. Pung ding ci, Noah le a tate Pasian in pung ding a sawl ci ni, na tate thupha pia inla, pung un ci. Ahi zong amau paikhia nuam lo in ah, a suan le a khak teng. Tunung gen khin hang mah teh hih, hong kheng suak ning aw. A theisa pipi kigengente kihaibawlna hi maw. In ah, hih ah thupi sai ngei hih, Piancil a lian 11na hi hong pai un, leitung buppi eite i kithehthang gawp loh nadingin ci maw. Kithehthang nuam lo ve. Thu bel a kipiakna le a kimang nuam lo a ngeina hi maw. Hih ka gente ka phawk den, ka lungsim a ka phawk den pen zawhngeu tawh kibangsa ka ve mihing pen maw. Zawhngeu na thei uh hia guai? Zawhngeu pen maw, a mei pan kai leu cin a mailam hong kai kei ve. Ei hih a mailam ut hi cin a mailam a kai leuleu cin a meilam hong kai leuleu ve. Ei hih piang kei e cin hensuk leu cin hong bangci a hong ding to tentan. Ei hih a ding nuam ahih le cin kai to leu cin hong tusuk ahi ve. A lehlam lam vive a tai ve zawhngeu maw, na sin ngeu hia? I lama ten leitaw tante khong na sin pah leu cin man mahmah ding hi. Zawhngeu om le. Lehtat ahi ve. Mei pan kai leng a mai-ah, a mai pan kai leng a nungah. Hensuk leng hong phuto. E ut ahih le ci khai to leng ki ut mahmah lo lei pom kei. Tua tawh kibang mihing maw. Thukhenna pen Pasian in ah giatna, tua ciangin Topa in tua lai panin leitung khempeuh amaute thehthang a, a khuapi bawl uh a tawp hi. Tua lai mun panin Topa in leitung khempeuh amaute thehthang hi. Tua lai mun pana hong kithehthang hi. Tuna hih gen ding hi, kamciam hun. Kamciam pen kua tungah kipia hiam cih leh Abraham tungah kipia hi. Pasian thupiak pen Pasian in Abraham kiangah Piancil a lian 12na na en leu cin Abraham a sapna hong om ding hi. Ur khua panin maw, Ur khua panin ah, Ur khua teng hi maw, Abraham te Ur khua pana sam ci mai ken a tenna a khua pan a, na nu le na pa, na gam le na lei nusia inla kong lah nading gamah pai in ci, tua a lah nading gam pen Kanaan gam hi, kamciamna gam hi. Ahi zong mi thuman lohna Abraham in ah Kanaan gam tung mah napi in ah a tun tak ciang Kanaan gam a kial na tung sese ahi ve maw. Lawmte da le ei pa ta zong tua se kawikawi hang e cih danin maw. In tuna lawmte zong Mali tung ahih teh Mali ei tun khawngte na senpi kei se ve e cih dan zong om thei maw. Lap lo kiau se cih khawng zong om thei a, tua pen bel a lungkiat ding hi kei maw. In tua mah om tentan ding dan hi tuak phot ei maw, lawlaw se mah ta. In ah, Egypt a tai ahi ve, den takte Lai Siangtho sim ni in ah, tawmvei tai suk, tawmvei a tai leh bang tuak, kha na li pen bang tan vei, kum 400 le kum 30 Egypt ah saltang pai ve. Na paisuk kei hen la Kanaan ah na om tentan leh Pasian kamciam hi in, zong gen thei mah ven. Ahi zong Pasian kamciam tangtung ding hi maw. Ok. Pasian thupiakna gen ni ei tuna. Tengah Piancil a lian 12, tang 1na le tang bangzah na, tang 7na, no khat in nong simsak uh dia guai, a kisim theih leh. A lem hia, no lam pan a sim ding. Ai ve, kong sim nung ai mate. Singapore te mah maw, belei. Topa in Abraham kiangah, na gam, na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in. A neu 7na ah, Abraham tungah Topa kilang. Na suan le khakte tungah hih leitang ka pia ding hi. Lungdam ei. Hih laitakah Abraham hi nai lo in Abram hi phot maw. Ham pa nai lo. Ama min pen lawmte dan le tangval lai ta nei nai lo cianga Abraham hi nai lo in ah Abram hi phot maw, Ham pa nai kei maw hi a. Tua pen zong i bangci ding ia, a thupha ngai genna hi, en bel. Abraham, Abraham ci le langin tua bel piatana kei maw. Ina Pasian in a sapna hi, a thupiakna pen Khanaan gamah na gam le na beh, na inn panin paikhia in, kong lah ding na gamah ci. A yang paikhia ina, na suan le na khakte kiangah hih teng gam hong luahsak ning ci maw. Abraham hong kipatkhiatna hih teng hi ei maw, hih teng. Tunung gen hang ina, Eden huan pen hih a Babel tausang mu hang maw. Hih Babel tausang. Hih sung teng maw, tua tununga Eden huan kisel kha ding hi i cihna hi ina. Hih pana hong pai ina, hih a Haran ah hong tung, a pate, a pa zong hih pan a gui dan hi maw, a pan zong zui to ina. Hih Tigris le Euphrates hi a om. Nineveh i cihcih khawng hih teng dan ahi ve. Hih a gamlim a zah in maw. Tua pana hong pai, pai ina, Damaska hong tung ina, hih a Khanaan gam hong tung takpi ahi ve. Khanaan gam hong tun takte, Khanaan gam ah hong khawl suak loin, kial hong tung sese, cia den ai cih dana, hih a Egypt ah hong taisuk ahi ve. Egypt ah hong taisuk nai maw, den takte ta a Lai Siangtho zong om kha in um veng aw maw. No kiang pan i manten a liah hia, liah kei mah tawh. Liah kei ei. Aw, a kisim theih le nong simsak uh dia le. Tang 10 a hinteh. Kanaan gam sungah kialpi tung hi. Tua kialpi nasia ahih manin tawlkhat sung a om dingin Egypt ah Abram a paisuk hi. Tawlkhat sung a om ding bek ci ahi ve. Kialpi tungin kialpi nasia lua ih cianga tua kialpi a pelh dinga a paisuk tawlkhat sung bek hi in, ahi zah kum bangzah sawt ci hi a leh kum 430 ci ahi ve. Kawlgam vaisa peuhmah in, Kawlgam bel hia i thuneiten khana li cia hong sap leh kum bangzah sawt ding kithei lo dan ven maw. Khana li bel lawmten kum 3 valval peuh nei thei cin maw. Hi Abraham ta pen khana li pen kum 400 val hi zen ahi ve. Ina tua takte 46 tang 6na ah amaute in zong Khanaan gam sungah a lam uh a ganhingte uh ah le a nate uh la in Jacob le ama suan le khakte ahi a tapate, ama tapate tapate, a tanute, a tapate tanute tawh Egypt ah a pai uh hi. Amah in a suan le khakte khempeuh Egypt ah a paipih hi. Hih pen Joseph in kumpi a sep tak cianga a tangthu thei veng maw. Pharaoh kumpi hi kei, Pharaoh kumpipa khut sungah bangci ding a ei dan hi leh bandaji mu hi lo dia maw. Tua a gudawng a cin tak cianga a sanggamte va pai ina Joseph kiangah an va tua zel hi ven maw. Tua takte i pa dam lai hiam cin, tua le i pa dam le hong paisuk un cia a paisukna a gen nuam hi a ngei maw Joseph. Thukhenna Egypt a tai in a bang thu tuak hiam cih leh hi ding hi ei, tunung hi teng mah hiam koi hiam ka genna paikhiatna hi tai, tuna paikhiatna sungah Tua ahih ciangin amaute in Israel mite a gim mahmah in na semsak uh hi. Buan le leisek tawh, nasepna le nasep namkim khempeuh tawh haksasak uh hi. Hih ka genteh Zomite, Mali hi ta leh gamdang a tung, Aussie hi ven, America hi ven, hih Uzopa lam hi ven. I septe a tamzaw pen a gam mite sep nop loh teng a kisem ahi ve. Maw, a gam mite sep nop loh teng. Ei a ding bel na nuam mahmah lai. Mah ei a ding nuam mahmah lai maw. A gam mite sep nop loh teng a hangin lungkiat ding hi peuhmah lo. Nak nop lo lai. Kei bang hi ka gen ciah ka phawk khak zel bang hiam cih leh, ka pa Sawm, thei ute mate, pa Sawm Tun Sawm. Pa Sawm in inn lamah ka om lai, lo kikho in ka kawng na lo mahmah ci, lo khawh pen ka lai sai. Lo khawh bel kawng na lianga lo khawh bel ut kei ngei ka ci in, Pasian in America hong puak in, dinsa viven kisem in, Pasian tungah ka thunget pen Pasian hong pia hi ci-in America khong gamdang bel ah dinsa vive kisem ahi ve, a tamzaw maw. Pilna tawh a nei piante bel computer mai khawng a tutsa hi. A tamzaw bel a kiding tan ahi ve. Nasep i tuna kipan tut hithiat ci om lo maw, tutphah. I nasepna munte tutphah na kikoih khol lo dan hi. In dinsa kisem in America tuntung khong dinsa sep pen kizongsang khol lo ahih cianga a kuamah la hong kigen khol lo in nuam pha lo ve. Ei bang ding maw kici-in, ai, i sepsepte dandan khat om lel ei maw, a kuakua gamdang i om ta leh a kuakua pen i kizongsat loh man hi lel in ah, tua ding ngaihsun ing ei. In ah nasia takin ah gimsak ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih Abraham suan le khakte ci phot ni maw, Israel-te gen nai kei nin. Abraham suan le khakte pen Pasian thupha piak hi in, dena cih mah bang zong pung pha deuh ci ahi ve. A ci uh dam pha deuh. Tua hi ciah Egypt miten kihta sim ci ahi ve. Kihta sim in nasep pen a cian theithei semsak hi ci. A pun loh nading banga den takteh paisuk leng maw, si thu ei gen takteh om kha ngel ven cin maw. In ah hih a bang thu om hiam cih leh no kiang pan a kimu ding. Aw, thukham hun hi ta ei maw hih. Egypt a paina Abraham khang a kipan a pai hi in ah, thukham hun ah, thukham pen Abraham tungah kipia lo. Mosi hun hi leuleu ve, Mosi hun. Thukham kipia hi ci. Tua thukham kipia nakpi in ah thukham kizui lo hi ci. Thukham a zuih loh manin ah bang thu piang hiam cih leh leitung bup ah thehthang uh hi ci maw. Kikhen thangsak maw. Ok. A zom pai ni leh. Pasian thupiak pen hih hi maw, Sinai mual ah Paikhiatna lian 19 tang 20na hi ngel in, Sinai mual dawn ah Topa hong paisuk hi. Topa in tua mual dawn ah Mosi sam a, Mosi zong paito hi. A zom in ah thukham nam sawmte hi. Paikhiatna 20na sungah om in cin, tang thumna ah keimah lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi. Tang lina ah a kisek milim hi ta leh tuate mai-ah na kun kei ding uh hi. No nong simsak thei uh dia guai. Kam No le Kim Leuh maw. Tuate simsak sin ni, Malia lala satsat. A nambat khatna, tang thumna. Keimah lo ngal pasian dang na biak kei ding uh hi. A kisek milim hi ta leh tuate mai-ah na kun kei ding uh hi. Topa note Pasian min a sia lamin na zang kei ding uh hi. Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk un. Na nu le na pa uh zahtak un. Pai lai wa kei na ngak vo. Mi na that kei ding uh hi. Nu le pa mawhna na bawl kei ding uh hi. Hih pen simsiam kei leng nu le pa peuh kici pongin, nu le pa hi lo ai maw, numei pasal mah nu le pa. Na na gu kei ding uh hi. A man loin teci na pang kei ding uh hi. Na vengte uh inn na deihgawh kei ding uh hi. Hih bel ah inn ci mawk hangin na vengte inn bek uh hi kei, vengte na deihgawh lo ding cih takte mi hazatna le lungsim hazatna nei lo ding cih nopna hi zaw ei maw. Hih pen thukham 10 hi ei. I theih ding zong a sim nuam hi hangin ah Paikhiatna 20na sungah a om ding maw, a tangteng tua kong lahna sung om in cin ah. Thukham 10 kipia nakpi in ah Mosi zong mi mah na hi in maw. Tua hi tak ciangah siate khawng a heh thei lo ding na sak uh le siate zong pawlkhat bang kilungtom zaw lai. Upa pawlkhat sanga maw, kei bang deuhdeuh bang bang lungtom zaw lai dan kai ve. Upa pawlkhat e tua ci buang kei ve sia cih khawng zong om thei maw. Hi na heh maw kai ve, a lawmte amah mual tungah ni sun 40 zan 40 hi zel maw dena. Topa tawh kiho a Pasian in thukham a piak laitak a paisuk le a lawmte teng pen bel na sei dei kei ta hi ve. Tulai kampau leng maw na sei dei kei e. Na lam ziahziah bang, bang hanga lam. I lawmpa koi teng tung hiam cih kithei nawn lo ahih takteh vai khat peuhpeuh vaihawm ni ei cin. Tua pen sim ngiat leng zong ut veng aw. Sim khia ngiat dih ni mataw, Paikhiatna 32 sung ding hi ven maw. Aw, 32 sungah hih pen den takte zong nak sim mahmah lai ni na. 32, 19na hih sungah hong sim phot dih vo le hehpihna tawh maw. Giahphual nai-ah amah tungin bawngno le lamna a muh phetin amah tungin Moses heh mahmah a, amah in amah a khuasung panin suangpekte lawn a mualbul ah tuate a sukham hi. Bang hanga sukham ahi nam, na kheh lua hi ngel ding ahi ve maw. Hong sim suak vo le, tina tawh. Egypt kumpi Pharaoh khutnuai Egypt gam panin amaute a paikhiatpih a Pasian uh Topa tungah Israel mite khial a, pasian dangte kihta in. Hih tengah Pasian i cih a neu a i at takteh hih a nungta Pasian hi lo a cihna hi maw. A nungta Pasian hi lo. Gentehna ei bang hileh, khua khat le khua khat bel kibang kei ven, ko khuate khawng bangin ko Gomual khawngah dawi thawzang pai thei ai ve nidangah maw. Tua takte a ut le tua gundawi ci ven, Phaileng khuataw gun a paisuk ci ven, kei lian bel pai ngei keng. Ka u tung bah a dam lai a man gen thei ve, a man zui kha ngei dan hi tuak ven maw. Cih dan e. Tua takte naudawi ci-in, tua ko khua gei khawng mual khat peuhpeuh maw, ko khua hong pai ngei ding hi veu cin han gei khawng khat ci bang. Tua ka Pu Suan Vung bang zong a man tua amau inn gei mual cih khawng. Pasian tuamtuam e, dawi tuamtuam ci ni maw. Tuate a gen hi, hi lian a maw. Khai hong sim suak lai vo le. Amaute in Topa a Pasian uh thupiakte khempeuh nusia in amau adingin a kisung bawngno lim nih bawl uh hi. Hih bawngno lim nih, hih tengah lim nih ci se in a Lai Siangtho zan mang ka simte kumpite na khat sungah khat pen Bethel a koih in, khat pen Dan a koih cin. Ei a bangbang zong bawngno ci phot ni maw. Tua pen bang tawh bawl hiam cih leh suai tawh bawl ci ve, hih suaite tawh. Suai tuisakin bawl ci ve. Sing khawng a bawl mawkna hi lo. Suang khawng a bawl hi lo, buan khawng a bawl hi lo ai ve. Lawkiten bel dawi a thoih teh ko bang ka neu lai ka theih. Tung peuh bawlin, tung sial peuh bawlin tua tawh a dawite a khemkhem dan ai ve. Sial tua zah hong pia uh ngei peuh cin tung man bawlin maw, tua bel a kikhemkhemna, a dawite mah a na khemkhem dan ai ve. Tua dana a kikhem in. Hih pen thupi ka sak mahmah. Bang hangin ah amau hih tengah, hih tungah om nam maw? Aw. Hih zong sim lai vet ni ei guai. bangzah taka sia hiam cih leh, amaute in biakna in a tanute uh le a tapate uh hangin vankahna le aisanna zang uh a, Topa muhna ah a sia a gamta dingin kipia tawmin amah hehsak uh hi. Amah a cih bel Pasian hi maw? Nidanga Israel tenah Egypt pana Canaan a paina bawngno a bawl zawh tak cianga a biakna takah a tanute a tapate halin aisanna le vankahna khong zang kei ci maw kei maw? Lamdang sa kai ve. A tate bang a hal ngam ai ve. A that ngam ai ve. Tua zah donga dawi biakna a um. Tua zah donga tulai dan le kamsang pawlkhat tua zah dong an a om hi. Hi inah hih pen i phawk ding inah bang hong gen nuam ka hiam cih leh hih sungah i phawk vat ding inah, Paikhiatna lian 12. Paikhiatna lian 12 hih sungah hong koih kei vengin maw, hiah hong en vat ning aw. Paikhiatna a lian 12, Lai Siangtho a om leh nong simsak uh dia guai. 12, 35 le 36. A lem penpen khat in hong simsak mai vua leh Lai Siangtho Paikhiatna i maw, Exodus. Ken hong sim ning ei leh. 12, 35, 36 hong sim maw leh. Moses in amaute tungah a gen bangin Israel mite zong gamta uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Egypt mite tung panin ngun le kham kizepnate le puante ngen uh hi. Amau ngette a piak nadingun Topa in Egypt mite muhna ah Israel mite maipha a pia hi. Tua bangin amaute in Egypt mite na a sut uh hi. Pasian in ah Israel mite a paikhiat ding takte maw, tua bang ngeingei, tua bang ngeingei, tua la tua pang piang maw, a paikhiat ding takte paikhia ziau loin, suna zana galtai loin ah, Pharaoh tawh Moses ka tampi tak kido in, a paikhiat taktakte a deih teng khempeuh ngen ci lai maw kai ve maw? Ngun khawng kham khawng a deih teng khempeuh ngen. A tate zong that, a tapa upente le gan upe pente zong Pasian that nakpin, ei bang leng heh huai kei, a muh zong mu nuam nawn kong ci le kilawm nakpin, a nget bangbang pia in, maipha ngahsak in, suai tawh, ngun tawh, kham tawh, tampi tawh pai in, tua teng khempeuh pen dena Mosi sun 40 le zan 40 thukham la a pai takte, bang le bang le hih teng ah Mosi la om nawn lo ahih takte cin Aaron kiangah, Egypt a i biakna i Pasian tua mah i biak kul ding hi, na ngun na khamte ong la un cin sung in, tua pen bawngno dena hiah i sim bawngno a bawl ahi ve. Hih bawngno a bawl nadingah Egypt pana a puak, Egypt te kiangah maipha a piak teng tua tawh a bawl ahi ve. Khat veivei te maw, mihing pen Pasian ong piak thupha tawh Pasian i khasiatsak ding. T.S. Kyes in bang ci, a la sungah, Jesu maw a thupha, nong piak thupha hangin nang kong mangngilh kha zel Topa, hong zang siamsak in Topa, a cih phawk mahmah hi. Zomite kei a kipan i pianna i khua, Dimlo, Seyang, Leitawhtan, i gam pana i paikhiat in bangmah tawh kipaikhia lo. Ahi zongin gam nuam gam i tun takteh Pasian thupha hong pia in, tua hanga Pasian peuh kimangngilh kha thei. Tua hong piak Pasian hangin mawtaw hoih, inn hoih, lo hoih khawng hong piak takteh, i neih ngei lohna hong piak takteh, tua hangin ah Pasian peuh kimangngilh kha in, a dang pasian peuh, i nasep peuh thupisak zaw, kibuai zaw thei. Pasian in deih lo hi tua pen maw. Topa mah i zot tentan ding. Nang hong teel zaw ning Topa aw ci. T.S. Kha in maw, nong piak thupha sangin ah ahi ve. Nong piak thupha sangin ah nangmah hong teel zaw ning. Pilna hong pia teh, hauhna hong pia teh, tuate sangin ah Topa nang hong teel zaw ning a ci tangtang zo ding Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Nuam hang ei, zom ni maw. Hih pen koi pana bawngno bawl hiam cih i theih nopna thukham. Hi in ah thukhenna pen bang tawh Topa in thukhen hiam cih leh 37na nong sim lai vet dia Kim. A nuai-a Israel-te bangzah paikhiatpih hiam cihna hong om ven to. Israel mite numei le naupang kisim loin pasal 600,000 Rameses panin Sukkoth ah khe-in pai uh hi. Israel mite a hong paikhiatna pen Rames, tua pana hong kipan hi ei maw. Egypt gam Rames khua, tua hun lai-a maw, tuna bel om nawn ding hiam bang hiam thei khangin. 600,000 ci ve pasal. Ken zanta ngaihsun e, 600,000 kaihte a zi om ding. A tawm pen ei mi bel le ta thum nei le maw. Innkuan khat a nga. Mata, ta nei nai lote bel thum bel tawm mahmah lai ei maw. Na kam note bang bel nga ciang peuhmah nei leu cin hi lo dia. Pasal nih le numei nih pen nu le pa ding a zian tuak hi phot lai ei te maw. In pasal khat nei thuah lai lo cin papin ngah pan ding hi lai ei ciang nga maw. Ci dan in ah nga bang pha ding ngaihsun le. 600,000 pen a pa teng bek hi in ah, a zi tawh a tate teng thum tawh khangsak leng bangzah tung ding hia le guai. 600,000 pen li tawh i khansak kul lo ding, a pa bel a 600,000 lakah kihel leh bangzah tung hia le. Tul za bangzah ding, 600,000 bel teng guk hi maw. Na khangsak man uh hia? Li chauh li hi pah lo diam maw taw. Guk mun li, 24, teng 24 hi lo diam maw. A thupong dan ah tua lian ci om kei e maw. Numei naupang tawh tua zah pai venvan ding. Hih bang ka ngaihsut teh, lo gam khat pai le zong ngal khawng a hon a, a paina i lo khawng na zuk mang hi ven maw. Gan khawng a tatna khawng. Tua i ciah a paina peuhpeuh bel a tungin lopa khawng sah om mah taleh a nunungte a pai takte bel leivui bang khu kei a um kai ve maw, kolh kei ding ahi ve. Mi teng 24 pai venvan mawk le maw, kolh kei kul ding ahi ve maw, singkung lopa zong. Tua bel a thupong a i genna hi. 63 bina ah thukhenna hong tung ta ei, thukhenna ah. Hong simsuak lai vo le, Singapore te simsak sin ni e le hih. Hia a tunga sim lel ni maw screen a. Aw, aw. Topa in nuamsa dinga a luah dingin na lutna uh leitang panin note hong kilakkhia hi. Topa in leimong khat panin mong khat, mi khempeuhte lakah note hong thehthang ding hi. Na nuntakna uh lunghimawhin na om ding hi. Sun le zanin na lau ngitnget ding uh a, nuntak lungmuanna na nei kei ding uh hi. Tu laitaka Israel mite dinmun hi e, hih pen. Maw, Israel mite dinmun hi. Thu mang nuam lo. Thu mang nuam lo in ah, thukham kipia ahi zongin zui lo ahih ciangin tua thukham suang pek denin hih tengah, aw, hia Israel mite, Israel mi nam sawm le nam nih hi ven maw. Jacob suan, Abraham Pasian, Abraham tapa kua hia le, Isaac, Isaac tapa Jacob, Esau le Jacob hi in ah, hia Jacob suan pek a pai hi in ah. Jacob in ah a pu Laban kiangah a va thalawh pen kua hia le a masa pen? A naunu mah hi ve, Rachel ahi ve. Ahi a, a unu pen, Leah pen bang hang deih lua hiam cih leh pawlkhat in a mit em ci-in en zong bel mu tuan khang in maw. Mit em manin zong bang zek peuhmah ding hiam cih nu khuai mataw lawmte dan le. In hih a unu ahi ve, Leah a cite gel hi maw. Amau nidang a zi a neih leh a nasemte ta zuisak pahpah hi ve. Hih pen Rachel i nasem ahi ve, Bilhah maw. Hih pen Leah i nasem, Zilpah pen Leah i nasem ahi ve. Hi na Jacob pen ta hong neih vat loh tak, Jacob in Rachel a ngah vat loh tak ciang a kum 7 a pu Laban kiang a na sem leuleu Leah tawh hong kiteng. In Rachel pen ta nei pak lo in. Hih a unu tawh a kitente ta li tak hong nei ahi ve, hih khat, nih, thum, li maw. Li hong nei. Numeite a kuamah tek hi hang maw. Ta pasal khawng a neihte kiphasak dan ahi ve. Ahi a, hih a naunu pen a ngaih zawk ahi a, a naunu in ta nei lo ahih ciang a kisimmawh kei dan hi tua. Hih Leah le ama i nasem Zilpah ahi ve. Amau inn tuam khat. Rachel le hih Bilhah pen inn tuam khat, khan tuam khat ci ni, inn lian ahi kei zongin maw, tuam khat. Tua leh amau ta nei kei. Hih a naunu in ta nei lo. Amau ta nei lo. A tua bang veve leh kei tawh ta nei thei lo ding hi leh ka nasemnu tawh ci-in amah zong a nasemnu hi a, a ngana le a gukna hong suak ahi ve. Hih 12 lakah i theih ding maw. A ngana le a gukna pen Rachel i nasemnu tawh a nei ahi ve. A tua bang veve ahih leh cin Leah zong i nasemte tawh tua dan a suan le khak zom thei deh, kei zong ka nasemnu tawh ci leuleu a, amah zong maw. Jacob bel tuah phat citciat ahi ve hi teng a maw. Thu khat in ngaihsun leh. Tua leh sagihna le giatna hong nei ahi ve. Hih Leah i nasemnu tawh a nei ve, sagihna le giatna. A tua bang veve le cin Leah in luppih leuleu in a, a zipi cin in kuana le 10na hong nei leuleu. Hih Leah tawh khat, nih, thum, li, nga, guk. Tapa guk a nei hi zen ahi ve, 12 lak pan maw. A tawptawpna Rachel in hong nei in Joseph le Benjamin hong nei in. Benjamin a neih tak ciang a Rachel si, nau suak a maw si. In a tawptawpna a nei ahi ve hih Joseph le Benjamin. Joseph pen Pasian thupha pia in den a i cih tua Egypt ah Pharaoh kumpipa i mang khiat theihna le a tuamtuam maw Pasian thupha pia tua teng. Hi zong a bahuhtuh ta ding a Israel mi 12 hi ven, a kua ta hi a, kua koi ci dan hiam cih, kua u pen a, kua nautum pen, a u pen Reuben hi maw, a nautum pen Benjamin. Hi a khat, nih, thum a kong hih pen a u u dan a kong hi a kin hi. Lungdam e, paisuak ni. Hihte hong ki, aw, hih paisuak lang hi a om in ci. Bang ci hi hehpihna hong lut maw kei a leh. Hi ding hi kei ve aw, tua i gen nop. Hei, hi ding hi ei. Israel-te i kumpi masa penpen Saul uh, Saul uh zawh takte David, David i tapa Solomon, tua ding hi ei maw, i theih ding a zong maw. Hi teng Israel-te kumpi masa penpen Solomon na hi pah lo ve. Solomon tungah a pa David om, David mai-ah Saul maw, Saul kisam masa. Hih thu i gen ma in ah, den in ah thukham a lak in ah, Topa Jesu bang ci dektak liang hang ei. Sorry. Hih Mosi in a thukham suang pek pen hi hong leh tai vat ning aw. Hih pen lawn in sukham mawk ahi ve guai. Heh thei mawk. Bang hang hiam cih leh a mite in bawngno na Egypt gamah a biakna, dawi biakna, milim biakna na hih mawk ahih ciangin Aaron mahmah a upa zong om ahi ve. Tua pan koi na tanute uh Egypt pa na puak uh, na khutbuhte uh hong la vo cin sungin bawngno lim bawl hi ci ahi ve. Tua mai-ah bia in dena i sim a tanute khawng nangawn bia in halin aisanna khawng nei hi ci zen ahi ve maw. Tua pen Pasian na kheh lua. Na kheh lua in mi bangzah tak si hiam cih tua gen nuam ve hang aw tua. Den in ah Paikhiatna lian 12 tang tang koi tangah om hiam cih leh 12 hi kei, sorry. Paikhiatna a lian 32, tang 28na hong simsak vo. Paikhiatna a lian 32, tang 28na. Ahi hangin Moses in tu-a gamlumna pen zawhna kikona aw ahi a, lelhna kikona aw ahi zongin tua bang pawl hi lo hi. Ahi hangin tu-a ka zak pen lasakna awging ahi hi, a ci hi. Paikhiatna 32, 28na ia, Pa Suan. Oh, 18na ia tua. Oh, 28na hong sim o le hehpihna tawh. So, Moses thugen bangin Levi mite gamta uh a, tua mi in mihing 3000 bang si hi. Khukham suang pek a lot leh Pasian in leitung a dawi bia a na lamlam, a tanu tapate meihal hi a, aisana vankahna tawh a na sei dei kei. Vankahna khawng zong nidang a dawi hun zong a na om hi ei maw? Kamsanna khawng maw, tua tu laitaka kamsanna dana maw, a na om luai ve. Siampute dawi sansang bangci hi a, mailam a bangci ding hi, koici dan hi a ci. No na theina om bel thei khang, nidangin khua khawng ka do uh teh, vok khawng kigo vin, a sin khawng en ven, tukum bangci ding hi a peuh ci mawkmawk ven, tua vok sin in zong bang gen peuhmah ding hi a maw, thei kei veng, na zang ei uh hia? Kum a hoih diai, i bangci cih khawng peuh a vok sin peuh pan en ven. Tua dan ahi ve, amau zong thusuakpi mah tawh na kalsuan ahi ve, dawi vete zong maw, thusuakpi mah tawh na kalsuan suan in. Tua hun laitaka om in, tua laitaka a na sei dei vankah teng pen 3000 lei in valhsuk hi ci zen ahi ve. Hih Lai Siangtho sungah maw, tua 3000 a valh pen koi munah 3000 mah hong om hiam cih leh, Pentecost ni in ah, Sawltak a lian 2 a neu 41na hong sim leuleu vo leh. Sawltak a lian 2 a neu 41na. Lai Siangtho Thak sungah maw. A neu bangzahna sia? 41. A neu 41. Ok. Mi tampi in ama thugen umin tui kiphum uh a, tua ni-in mihing 3000 bang kibehlap uh hi. Tua tengah kisa thu kik hi cih Lai Siangtho siamten gen maw. Mosi heh lua in ah a thukham suang pai in ah, tua ni-in lei kihong in ah mi 3000 bang si. Dena ah Paikhiatna 32na. Ahi zong Pentecost ni Peter in thu a gen ni in ah, Kha Siangtho a kibuak ni in ah mi 3000 bang kibehlap hi. Topa minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho lui lai-ah sihna ahih hangin Lai Siangtho Thak ciangin nuntakna kibehlapna hi maw. Tua a gen nuam hi a ngei. In ah, i nai zong sawt pian ven, ma tua den takte la khawng zong ngai lai ding hi takte bang i ci tam maw, hong paito samsam ni ngei leh maw. Hehpihna hun pen mailamah hun i ngah takte i zom mai dia maw, hih na khat Israel-te a kithehthangna teng hi in ah, gen ding cia kong teel khat hih van thumna, khatna, nihna, thumna cih zong gen nuam hang in ah, ai, mailamah gen ni ei mah tawh. Thukham, tua i cih pen i kamciam le thukham tawh khawlbawl phot dih ni maw. Kamciam le thukham ciang, kamciam pen Abraham tungah kipia in ah, thukham pen Mosi tungah kipia in, tua Mosi hun mah a thukham a bei ma Topa Jesu hong suak hi maw. Topa Jesu hong suak. Tua ciangin khawl gihgeh nin, mailamah ciadam le zop dingin sawm ni in ah. Lungdam ei, ken tua zah hong gen phot dih ning ei. Lungdam ei, Topan mimal thupha hong piaksak ta hen.